khai lachiya, haning to. Aswk bwsa kotor thangwi. Tam bagwi phaio borok chini nogo. Bo borok phaiba, ang saimaya bwla ang uthung si tong bwla. Ang mokol hwnkhe kanara. Tam bagwi ang ta bono gate bwskang malainya. Dogla bwskango Surang se tanghai phai chini nogo, Surang. Surang phaio. Surang phaiya bwle, buphuru phaiba. Tabuk sa nok bwskango, ha, gate o kamle bwdang khulukjak malai ja, tanghai phai sai tong. Nwng oro saimano saimaya tong. Nwng saimano saimaya tong. Ha? Saimano saimaya tong. Kuni baba oro kuni. Nwng kon saimaya ni awan tongo. Kuni oro. Ha, tam bagwi natia. Tabuk oro Surang bai se, ristok twi tong sio. Tam wngkha ba ang bo phaima bo saimaya, nubo nukya. Ani ang nogo thui tongo. Kebo kwrwi mare bo iko phaikya. Oh, acha. Hingke nwng mare kwrwi bagwi no saichung bagwi abo haino tongkha na? Agi mare tongphuru hingke to sujuk maya bwla tingnani haira. Hai tam lai dale. Nwng biyang thansa men nwng rwjanai, tang saichungo. Tam lai sade. Tai tam sai ko, ni mare tongmung ba. Surang bai, tam lai sena ya, sana se lai sio abo. Kem no kwrwi sani pa, Surang khe kamle bwdang thepai thangdi do. Ang no nukya, bwrang thepai tong, thepai tong, ang bai khe nukna ba, ang nogo. Babu, bini bagwi chini kaisa choli tongo daily, daily. O ma tam sama kwlai khe abo laisima singsu. O aphuru bo no, mano kutuk tongya da, cha tang je song kwpra phunui aphuru bo mani phaio, ang aphuru nugwi tongo. O ma, tabuk le laisi suka kubui no. Tuition ni phai phuru bo, bo aphuru jani o Surang ni hwn, bini khunju gana tamni serek serek sai tongo. O ma, nokoro phaini phaima tamo amtwi khe majra berjak tongkha bo laisima sisa. Bwrwi kok hai khe naila, bo se tabuk sikla hai khe tong twrwi. Oro bwrwi sikla tei ang kok ta sadi, ri paithe paithe kari tongo oro bwrwi kok hai khe. O ma chwraini simi nono taksuk jora maya, maya kha khai twi phaio ang ha. Chocolate rok se chari wani bwsa bwsla bo kwrwi hinwi, bwsa bo kwrwi hinwi. Ang se nokha aro khe se majra berwi tongo. Naila baba bo no simi tong tongkha, bwrwi sikla ma khe. Are baba bo kun saimya, nwng se saimya ni aman tongo. Tamo amma ni kun dus kwrwi. Bo boni khe Surang no sina hwno. Ha, nwng sala bo boni khe Surang no sina ne. Ike ang bon bati nuk sak, tuition ni phai phuru khunju gana serek serek sai tonglaio. Nwng ma tamo sao, naisima sa. Sami. Ante mare, ta nang turun. Mare, mare, ante. Mare. Hai. Naila tabuk, kamini borok khnai thamai kha. Kisa lachi na ting nane. Ani kulo kulo. Ang man tong se kun ya khos. Nwng kun saimya baba, nwng kun ta sare. Bosoro bisik pa lai tong tire. Agi ang chwrai phuru norok ma tini walai, o bwrwi si kok phai ta walai laio. Khna de baba, walai nani kuno somoi nangya. Jephuru nogo hamya ngo, hamya chaya ngo aphuru ma walaio. Tini nini amai ko. Bui bai se tamjani tonglaio, abo ang sana last bai su. Te phungsa, te phungsa ri jani khe sabo tos kok tirok tongkho. Mani kunam. Oro bai tongma ngala gani khe. Babu rung, ni babu tam tina khe aswk hor wngkha hwno, ta phone sok pai ko. Agili ta tin sok pai bwle, sari khe no, tabuk le hor bo wngwi tongkha, ta phone sok paiya. Tamo aswk late ma kwlai khe se tini khe, thasing simi aswk naisingmani. O, nwng sok pai kha? O. Tamo se late khe se tini khe aswk? Are, daily mang da somoi mote nogo sok pai ma. Ma, agile daily ni se sari khe sok pai bwla sa tini khe aswk hor wngjak. Tamo se kok swngma, aswk kok ta swngdi. Ang tei swngjak hwnwi tamo abo chajakya nangjakma hai khe sai tong. Are, tamo se aswk kok swng. Tobo ang no kaham kwrwng sobo kena ble. Tabuk khe ang tei swngjak hwnwi se joljak sio. Tamo se phone o tamo naisa se. Are, office ni kam se. Office ni kam pai naima tong rasa khaiye. Kaham hamya ponja swngjagwi maya. Tamo bamni borok wngkha nwng obo. Norok bai kun jaga phano tongo santi kwrwi. Phatar aswk khe phatar aswk tong tongma chao. Babu, nini masa ile sini hor bo wngkha hwnkhe ba, nini babu phaikha hwnkhe ba, phadi. Ao, do thanglai ta, omo tam tongsa, somoi ma hai khe ba. Nini masa ile nini sabi kok sai tongsa. O, iko office ni dolok bai se. Masa ile nini hindi, babu lung bo maya khuijak suka. O, norok chani khe chai sidi, ang chaya kho tabuk. Bo ulo chana sa nwng khe. Tam se kok swngma, chai di norok, ang chaliya, ang office ni phaitwi hotel habwi chai phaikha. Agi nwng, ani yakni sara, mai mui se chaya. Tabuk bon hotel o mai se hijao ka. Tamo ang hotel o chana da nono permission san sanwi mai chana. Nono ani permission sanani, sanani kok saya. Nono swng naisingya chakha amra sam te hingka hingke. Mar khara ta khaje thani sing sing mai chaje, chai chai thudi sing sing. Ta hadi bablo, chaya ko hindi. Tamo. Aw, darling, uff, ang khatango. Aboni ta, amo tongmaiyo. Omono phaiyano. Samla khana ori kok sai chwng sara. Oi ko office ni staff se khoroksa suri thangjak hwnkhe ba male balokha. Hwnkhe sai tong ta. Thasing, chwng maise swkang maisana hwnwi sopai phuru simi kok samani. Chwng mai mui chawi phaikha, tak poisa jek khunju thepajak. Takhuni na office ni borok kok sabaya ko. Are bo office ni suri thangjak. Hingke omono kuno samung rok tam bahai choli tong, omo swnghorok to ma salai ta. Office ni samung rok kok sa, na onyo da line choli tong, thik khe sa de. Tamo onyo line choli tong sa, ang kuno onyo line choli ya. Kok sa ta no, nono kok sana ang bo mana khe bole. Nwng sapono 5 minute, 3 minute, omo hai kok sadi ta, omo bai kuno wngya bole. Ni bole 1 ghonta lai tong kha, bodi kok samung saka se. Are, 5 minute, 3 minute bai kok se paiya jaga bo, hingke bahai khe kok pairi mane ba, ni kok mutheng na ba. Ha? Ang jesa 5 minute 3 ma ang kok sai tongthung. Nono to ang thik mote mai chari tongna bole, rang rwrwi mas phaikhe. Aswk kosto khlai office thang thangwi. Ang bo aswk ya. O rang riwi chari tongna ma kha khe nwng kha ta. Hwnkhe ni bihik bwsani bai khe nwng kunu phansa wansuk liya hinba kok ta. Ta wansuk ya sa. Bwsa tabuk se chuk dorop khu. Nwng bono bahai khe kaham khai pori riwi bahai khe chakiri manwi mano omo se wansuk di. Wansuk, wansuk ang khe tang ang ting sa. Nwng bo ano time ri ta bwsa bihik no bo time ri di. Are ani buino simi time rima bai wngya bwle asol nwng sabai ba nini bihik bwsa bai si nwng kok kaham sawi khwna bahai khe cholinai soni bahai khe cholinai bahai khe wnglainai. Oboni sana bwle, ning khlai nini je tongthok twi hinkhe nwng kha hai ja. Tamo ang khai nwng bai nono time ri tongkha ang mai masa nai hai aswk tong twi no. Nwng no mai cha rwnai ano. Tei hindi babulo, amtwi borok bai tongwi sukya, thuma chao. Babulo, oi. Kaham khe por di. Ma, ma, ano ri pai rw di. O, nini kwrwi khe di ba. Ehe, ri rok kwcham kwcham wngwi thangbai kha. Da ko ni babu hai khe, to da ani babu hai khe, hwnkhe sao ni babu no. Nwng sai rw di. Da kon phai khe, to phai khe, hwnkhe sao no. Tuition o thana phone ri kwrwi kha, kwcham kwcham wngwi thangbai kha ma. Da kon phai khe to. Ang mobile borong kha no. Naikhe phone rok puisa se kwmajak sio, bor toni bai nokhe phone. Are, borjong tono jakha. Nini phone o kebo se tangya. Bai khe saimana sa swngkai, bor toni nini phone. Borong kha. Khwnaga di. Tamo? Biko chwraini ri sikring tong ble, pai rwdi pho, babulung no. O maso rima galak, bwskang maso, bwskang maso pai rwno. Tuition thana se ri kwrwng tong kha, hwnkhe tei bwskang mas, o mas hinwi tong hai ta, pai rwdi. Are, chwng ba agi kaisa rino no 2-3 bosor kan hai bele, tali thap thabwi. Babo tabo agi din ya, tabuk kha, tabuk din, bwswk tabo fashion fashion cholai tong sai man. Ako babulo, bwskang maso pai rwno. Ani dolo bwswk naithok naithok ri chum phai tuition o, ang khe sitra ma chumui ma thango. Ako bwskang maso pai rwno. Kuno bwskang bwswk hwnwi kwrwi, o maso no ma rwnai. Nukya da nwng bo o ri no ri, o ri no ri, bo khe tei koi mas chumsina sa o ri no ri. Yang bupha kele chakri khachi po, yang bwsano kele bamtwi khe ri pai toni ri. Tamsa se kes kes wngkhe norok kok sawi, ko lab kwrwi. Office thana tukya tukuma so mo mobile bai borjan rijak kha. Akhe phone mamang swngo ya de. Time siri tiliya, bwsa bihik no kai. Ma. Phone mamang, phone mamang. A bina password bo agi khe siriya. Tabuk khe password rijak. Ma, ang bini password samano. No man ba. Tak phone se mana chograni bortoni sudo. Ma. O phone bor se mana hino, oro bo kwrwi bwle. Biyang bo se mana. Ma, nwng tung nangya da. Nge bai khe mana sa. Baba no call khai kheno sai mala no. Uff. O bere no bo kam se khaliya, thamchi kaphuru hwnkha hwnkhe amtwi no bere no kam khaya. Call khai khe se man tong bwle, tong man. Ma call khai nai di. Bono ta tini. Ni puma kha sa mo. O kha gini bwla sa. Ko naila, o tola rogo da. Ni bwla sa ro, o naila oro bo. Iko la sa oro se. Password to khuluka. Tabo bank o thangwi naini heno. Bank twi naini no bo. Ma ang babu no Facebook khuluk ma tongo. Sabda kisa ni kok bura rok Facebook khulugwi nani. Babu sao hingke khuluk rwdi hwnwi. Ta khaini bagwi bo Facebook khuluksa. Video naina bagwi. Video naina ne? O kwpal. Facebook o simda video nai ba? YouTube o khe video nai ya de ba? Biko Facebook mani khulugwi de la. Khulugwi password biko rwdi. O ma, ma, babu no oro ba bwrwi rok mas dol bwlwk, bwtrang bwtrang, tek tek suk kwbangma khaijak. Biko, nungla. Koi, koi, ko. Sab somoi sui tike phutu phata kwrwi. Habla o jaga. Aman ma tongo. Tamni sui, pori di. Ani naithokti, ani rangchak, I love you hwn sijak ma uma. O kwpha. Buini se khwnamani amtwi hinwi. O bura to tei bokha bahai khe Facebook rok khulugwi amtwi wng tongkha ba hwno. Buini nuktwi buini sitwi takhe kwpalo se kwlai sio. Ang bo khuluk rijak. Bwsa se sikla sogwi tongkha. Bahai khe le bo bwrwi sikla rok bai hai khe SMS khai amtwi wngwi tong ba. Tei porila tamo hinwi. Tamo khai tong rangchak rok swijakma. Iko rasa oro khatang rok hwnwi malai ni rok rijak. O, tini malai ni hwnwi SMS khaijak da? Ma. O, ani kwpal se hamya. Ang bo o bura kok hwno khuluk rijak kha ta. Nang khe tangwi borok khulugwi di ba? No, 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 ang swprak gana. Se. Hapdi naige, tei tamoni SMS khai. Phachim phaige tu nono. Iko ma iko. Ani rangchak rok hwnwi swijak. Bo bwrwi hwno, bo bwrwi. Kaijak rokno hai khe SMS khai hwno. Iko la soro tai kaijak ya rok hwnwi. Bokha sao tamjani bihik. Bono jai khe rok hwnwi. Mora sa. Ande jang tong ukulo ukulo khai. Aboni bagwi no. Nogo tabuk kaham khe tongya ta. Bihik bwsano time riya. Som papjak pho, moso yokjak pho. Omoni bagwi no ta hotel rogo mai chaio, o bwrwi bai chaino, o bwrwi bai. Nogo hwnkhe bihik bwsano bo time riya, bihik bwsa bai bo mai chaya. Oboni bagwi no ta akol ayang gosi bwrwi tong tong hwnkhe ba. Bwrwi luk no nogo hasimi hapai gra thula. Nono tini nai nai no. Ta poro se samung tongkha o bwrwi, omo se bahai khe sininai hwno. Oro o sui tini saima bai tong ya bole, sabjani bo wng tongkha bwrwi. Ma, ang nini bwsla tong ta wana di, ang bono rutugwi karinai, nono ang kari khulum phainai, nono ang waisa waisa. Akon, nini babu to tugui tongwi o, hwnkhe bo office thangnani swkang, mane bo office thanglang ba, bo jephuru thango, aphuru nwng bo bini ukulok ukulok thani babu no. Ima nwng ta wana ang bono rutuknai, nwng nogo simi kam khai tong di. Ako hindi babu no hai, phaini khe kaisa kai. Oi darling, oi ko ang phai tongo do. Tang malainani. Iko ang ta bag nagana, bag nagana ko. Bag nagana ta phai tongo do. Au, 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 ako. Phai tongo. Nukha de, babu lo. Nini babu bwrwi ni malaini thango ta. A sweet hima bai se malaini thangkhe. Ima, ang ta babu no kuluk kuluk thangano, bo bu mor kijang malai nai na. Uf, ano kwpal no chaliya. Papa tha thangsi de, babu lo. Jano, ao, nong nong kata. Phai tongo, tamo nang, phai tongo le. Hai. O bwrwi sa bwsa. Hai ta mamswk lekha se ma naising sukha. Kisa lekha na, ade. O ma, o bwrwi se kohai da, nwng no oro hai wngwi tong. Ang uansukmani thik no wngkha tw. O aphuru nwng phai phuru ani bwkha uansukmani, abo nwng no hwnwi uansukmani, tabuk le thik no wngsukha. Nwng no oro ani bamano segwi tongphainai. Daily daily ani mano nwngno sasti kharinai, nono tini ang phiyokya. Tamo nogo thangwi ani mano joto saribiano, nono tini phiyokya. Hai hai, tamo hai khe se babu lo, tamo wngkha? Ama, nwng ano babu no kuluk kuluk thani saya da, bo bwrwi malai hwnwi. Bo bwrwi sa babu lo. Ang nugwi phaikha. Sabo bo bwrwi? Bwrwi si kohai. Bo bwrwi si kohai. Ha? Nini mare. Ha? Ani mare? Omole, nini mare ta babu no, ani mare amo. Nwng onyo bwrwi rokno swnwng mokol thanda dukhu na. Ihi ama, onyo bwrwi ya, bwrwi si kohai na abo. Ihi, bo ya abo. Ang babu no kuluk kuluk thangjak. Nwng uansuk nai, nwng uansuk nai. Bo chini nok phaiphano simi bwswk kaisa choli tong, nwng uansuk nai. O aswk na babu lo, je mare hai phano chimi no si nok nukhungo, Walai kaija, ani babu som papjak pho, moso yokjak pho. Cha bo som kwbra bai kharo hwnwi ano buo. Kutugo daily no surang bai bo risi twiyo. Hingkhe babulung, o bo, o surang bai nwng samani twi soina hai phuru o mare no. O tamjani kok sai tonglai hwnwi. Amo bono bini chal no khna abo. Babulung, ang bono khlai kena. Bahai khe amtwi nui khe no, o kwpal tei hamliya no phani. Haje phaikhe to mor manai sano. Tini hingkha khe bui bahan khiklai toni risinai. Bono dang phiyoknani mor manai sano. Haje phaikhe to. Hai, tamo bo se bwsa sosom tolai khe, chwng phesre naima hai. Hi, chibuk no, non tini sugui bwthar khibnani. Borok tamo biyang biyang kok sai jongsa bui office phaimani lemulung pogya. Office da thang, biyango thang. Office thangkhe biyang thangsa? Kubui kubui kok sade, biyango thangi hai. Office thangkhe biyang thangne? Nwng sarigo bwrwi chikon malai chakra no? Borok bwrwi chikon malai chong yasa, borok bwrwi chikon. Office thango thango hwnwi no ka sai kwlango, bwrwi khe malai chongo ita na. Sabsa no sabsa. Sabsa. Ang joto nang khnajak. Sarigo bwrwi chikon malai chakra no? Borok nwng no bwrwi chikon malai hwnwi, borok bwrwi chikon. Lachiya khai. Oh, tabka nwng bwsano sa jasus swnam si o. O lachiya, o lachiya, o bihiya, ang ni bodla lachi suka. Tamni lai sone ang kun sima kwrwi khe nono. Nwng mo mwsa, om hai khe wng mani. Onyo bwrwi rok bai hamjagwi. Nwng tai sikla kahai de ma tong si, lachiya da. Kisa boron bwrwi bai hamjana, boron bwrwi bai hamjana hwno, ha? Boron nwng oro biyang biyang ni office thangwi bwrwi balai nwng saijo. Ang sa mokol bathang nung nala, nwng bwrwi chikon malai tongmani. Ang kun malai ya, bo biyang biyang kok sai jongsa. Ang ni nukul nukul. Ba, nwng da nini bwsaino yak tisa sika? Bwsai? Ha? Nini bwsai bwsai tei phis phiyok liya. Nono aswk kosto khe office thana bo, nono tangwi chana nang yokya. Noro budang yokya, bosi bisi, oh, nai tong lasa, ha? Biya, bola biya. Bunero, bunero. Norokno nai nene. Khana na twi hene bwrwi. Tang khai norok. Lachiya. Nwng hai lachiya. Nwng khe bo. Nini bai rok bai se. Nwng bai lachiya. Ani sak sak twi tai de norok tai. Ano nwng to. Khana twi phena ang bwrwi. Tang khai ma. Nwng bo simi nai di nwng bo. Non tam khlai. Bwrwi bisi bai sapru sipra khano. Ama, nwng babuni bagwi da aswk amtwi kabwi tong? Ta kap di. Hambo hamya boni babu bole, babulo. Bini bagwi da aswk amtwi kabwi tong? Ani bwkhao kosto nang bole. Ama kumuino babu miya phano sai kalangmani, ang bwrwi se kohorno tubunai hwnwi. Bo tubu khai khe chwng nokni rikhlaijak khe sa. Tamni khlaiya sa, sugoro tongnai tia, bori khlai simi nai thula sa. Tubu simi nai gira tho, chwla bai bwrwi bini romwi wahan supra gana khwnai sasigwi. Ta kap sina ama bwkha, ano bwkha sao ta kap sina ama. Ikla sa ama kubu kui ta bole bwrwi se kohorno di phaika. Oma, lasiya ro, ta bwkha to hasi hasiwa. Tamni lasi tongna su? Wa sendri ro no. Nini bwsai jaro twi phaio ha. Hey, Eli, bisi kok sai. Wa sendri ro. O, tamsa. Miya rwjak muchung tong hwnang, miya rwjak mani. O lasiya, bwsai, buphuru kaisa ni bwsai lai khe jano ro. Ama bwrwi lasinani, bwrwi lasinani. Nai nai deher sinai, nai nai deher deher. Sikla rok ri sungwi tong twrwi, mwkhang nai mwkhang bwrwi si kohoi khe, tongma kohoi khe, tongma bwrwi chu. Ang nono moi ringnani Eli, ang nono moi ringnani Eli. Borni moi, abo ama nuk sidi. Borok ama ringnai, Eli no. Amo nung hata amo nung sa, tang tini sim bot sumai pas tong sinai ka amo nung se ta, ang se tui hai hungkai. Bisi lai khe nwng. Wa se nuano. Tamni bolai Bwrwi se abo khoboi. Buini bwsai se segwi, agi phuru ba nwng bui bai tongnai manjagwi no bwsai kari rohorjago, sai me hai. Nini bwsai se segele, nini bwsai jana hamjaga nwng bolong bolong. Wow, ani bwsai koni nwng ulo ulo thangya, nwng lubi no bo thango. Nang lubi ya. Nwng lubi no thang ta, aboni bagwi nwng o aphuru o sompa bo som moso yogo hwnwi sa. Ta nwng phuru sompa bo hwnwi babi tete. O maya ulo ulo surang ma siri siri suo. Muino dus rwkha, chano dus rwkha, oro khe surang mai siri siri suo. O, tabuk khe nwng som se papjakliya, o bwrwi hai khe borok som papjakma sa. Pabiya, pabiya, tabuk. Don thik kha. O bwrwi no ta asol khe. Ni khe laisiya de, nijini yarok bai hanya ne. Iya, swngma, o ma. Boni bai khamani ngo bangkok kha. Ma, tabuk ni aro biya jang ba hinjak ni jini bwsai ni samung ma yale sati abo. Samung ki mai ya. Ni na lubi na na bodang ko. Ang rang horo 40,000 hono rohaya. Boroni rang 40,000 sabo no? Samung khai phai khe tabuk rang na phurkhe sini le ta na nwng ano. Tam samung khlai di ba ang nono oro tabuk hai ana tini ata pata kok sai tong phai. Dara, o bwrwi asta bak bak se. Dara nwng office ni phaina phuru bo ano dogola nahor thani sao nwng dogola ni kasbai khugwi. Ono nang waisa no wada, nwng ri rang samlok maya kare khaijik thangmani. Dara, aphuru no. Hai bota no nati sase. Nwng bai, bachai no wal nang bese bo khai phung. Nukho da ama, o sampura ang twi se nang khai phuru, borok khunju gana serek serek sai tongmani, obo no khna ta, oli khiburwi bo chini nogo phaini dele dele kaijagwi tongo, oli khijwkma. Tamsa darling, o kok kubui je. Ako nai, ang bai lo kok salai sen thani. Nukha da, bwrwi kohai chwla, nihik bwrwi kohai, tamo khe kunu sana kok kwrwi kha, khaima gwnang wngwi bukhugo tala rijak srap sai khe. Khadorni bwrwi kohai, tongma kohai. Tamsa darling, tamo sai nungsa borok, kubui jao kok. O, mane khe nwng ano mana bagwi se nwng o surang no use khaikha na? Ha? Bo rang rwi se nwng ano nam naio. Nwng hai bwrwi nangya. Nwng ta wansuk hwno. Ani bihik bai ang nukhung khamani 25 bosor kai tongo. Ha? Nini bagwi ani bihik ni hamjakma komi thanai, omo da wansuk. Kun din phano komi glak, nangya nwng hai bwrwi thani ongkhor thana nok ni. Tamni ang thang tono sa nwng twi. Bwrwi kohai, thani. Non sero thani hamjak kha brasa. Ongkhor thana, ongkhor thana nok ni. Nwng bagwi nya tao manjak khna brasa. Ang ma ongkhor khe bejal na ongkhor thani. Lacha bwrwi kohai. Thani, onok nokhor thani. Thani orni. Lacha bwrwi kohai, ba thanga thani bwrwi kohai. Bolong buma, ang nakar siri. Ang o bwrwi je nang nungya bwrwini bagwi se nongno bukha, kutukha, tokha, tam tam khaikha, nongno kosto rwkha, ang belai kheno chaya khlaikha. Ako, nini khe ba bahai khe mare rok bai ba amting tong khe hano. Nwng saiman tongo bini tongmungno, bahai khe nini khe wansukya babiya bai, hai khe wngkha ba. Ang bo site de wngla khumo, bolong buma. Je bono obo hai khe phunugwini bagwino ang bo wng sio. Kisa phano nogo wansukma nangmani bwle. Akon tei ul rogo mahai rok tangdi. Ah, chini hamjakma thiyasang tongwi thano bo hai kheno. Akon, Bablung.